नमस्ते, कैसे हैं? Khlumkha, kaham de? हाँ, ठीक हूँ। Kaham jano. आप बताओ कैसे हैं? Nung le kaham de khe? कहाँ जा रहे हो? Bro thanng nai? हाँ, बाज़ार जा रहा हूँ। Bazar thanng nai. क्या खरीदेंगे? Tma jat pai nai? कलश खरीदना है। Kola rao pai nai. और आप कहाँ जा रहे हो? Nung le jang thanng nai? आपके पास ही आ रहा था। Nini thing phai tongmo no. कुछ काम है क्या? Maha suh kam tong mi de? नहीं, बस ऐसे ही। Ar na. ठीक है, कल आ जाइएगा। O khe nai, phaisi ba le. ठीक है। O, kau kroi. कितने बजे आ जाऊँ? Bsa ha jora wo phai nai? 8 बजे आ जाना। 8ta rao wo phai ba le. आप कल ज़रूर मिलेंगे ना? Nai le je khe pho malai wani le. हाँ, क्यों नहीं? Ma malai ya phi ni. अच्छा, चलते हैं। Khe thanng ra nu. आज कौन सा वार है? Tini ma bar ong kha? आज सोमवार है। Tini le Sombar sei. आज तो बहुत अच्छा दिन है। Tini le betha sal kaham sei. हाँ, सच में। Kau boi no. आज कहीं घूमने चलें? Tini le krung suh berai de? हाँ, चलो। Hing di koi. पर कहाँ? Ma to bro wo? जहाँ आप कहो, je nung bro wo hing. ओ, सच्ची? O, boimani i. तो फिर शिमला चलें? Khe Simla thanng de? Wow, ये जगह कितना सुंदर है। Wow, bo zaga le ham kha le. इसलिए तो धरती का स्वर्ग कहलाता है। Are ong mi no purthimbi ni sorgo hing yag ou. हाँ, शायद। Aro no ong nai. हम वापस कब जा रहे हैं? Chung le bephuh pherao yag nai? आपकी मर्ज़ी। Nini isa se. तो फिर 2 दिन बाद चलेंगे। Khe sanai tong thanng na. अब वापस चलें? Ta le pherao si de. हम फिर कब आएंगे? Te le bephuh wo phai nai?